عسلامة الناس الكل. هذا إكزامان نتاع سيمفوني 2018. دونك باش نخدمو إن شاء الله. عندنا deux entités, sujet et candidat. On suppose qu'un candidat ne peut être affecté qu'à un sujet de thèse. Donc نبداو بشوية بشوية. Créer le bundle thèse bundle. أول حاجة نسمع projet, file, new project, composer, تسميوه exa 18 نكوشيو composer.file download composer الفيرسيون تاع PHP ولنا الفريمورك سيمفوني فريمورك ستاندر اديشن الفيرسيون 3.4 create. فوالا البروجي نتاعنا تصنع. اول حاجه نعملوها الكومبوزر جيزون نحيو هذه سلاش ونحيو هذوما. دونك كنترول اس بعد نمشيو لي سيتينغ تولز كوماند لاين نزيدو الكومبوزر ونزيدو سيمفوني بين كونسول ابلاي اوكي كنترول شيفت اكس باش نطلعو الكوماند لاين سي دامبو تو لود ميزاجور تاع الكومبوزر. دونك باش مازال اخر كري لا باز دو دوني. كيفاش نصنع الباز دو دوني؟ نمشيو للفيشي paramètre.yml نلقاو بار ديفو سيمفوني نبدلوها examen thèse. نعملو create database. فوالا باش نشوفو الباز دوني نتاعنا تصنعت ولا. examen thèse voilà. B. Donc créer les entités sujets candidats qui correspondent aux classes de la figure puis générer le schéma. نصنعو les entités entity اسم البندل بس معناش بندل تاز بندل. no YML c'est bon. B. توا الباز دوني صنعناها les entités. تاز بندل 2.
sujet, annotation, référence et l'ID, titre, description, nombre de points. Titre, description, mb point integer. C'est bon. Au candidat, nom, prénom, score, mot-clé. Nom, prénom, score, باش نعملو ابديت لل create schema قبل. schema create. Voilà, tenons les deux tables. ناقصنا باش نبدلو فيهم. في sujet معناش ID، عنا référence. باهي نحيو ال get ID، نعملو get reference. باهي نعملو update. Voilà, بدلت لي primaire référence. donc عنا relation many to one. نحطو attribut sujet في الcandidat. نبدلو ساعة cn. Voilà, توا نزيدو sujet many to one.
sujet, join, colon, هذه الايدي اللي هو reference دولار sujet private. دونك نجربو نعملو update. Voilà, clé étrangère. Donc, كمان le candidat remplit la table sujet avec les valeurs du choix. Figure 2. B. تمشي للتable sujet. Insérer. تعبي les valeurs C7 8 5 6 9 6 3 2 1. Donc, il y a description nombre 2.15, référence, et des références, et des titres, description, littéraire, leur dérivé. Sont une classe B. Description, réseau, internet, of things, ou internet des objets. Et référence, R1, exécuter. نستنى واحدة أخرى.
27 et référence 1852745. Donc عبينا table sujet. Donc je قال لك من بعد créer l'interface d'ajout d'un candidat comme indiqué dans la figure 3. Je نصنع الفورمulaire. Donc form entity thèse bundle deux points candidat. Voilà صنعتنا الفورم تاعنا. باش نحيو سوجي خاطر مش موجودة ديجا سوجي باش نسحقوها من بعد. ajouter باش نزيدو بوطون ajouter de type submit type باه نصنعو الانترفاس في الفيو نصنعو دوسي نسميوه candidat نصنعو فيشي add candidat .html.tweak. donc باش نحطو فيه form نحضروه باه نصنعو controller باش نخدمو بيه. thèse bundle deux points تسمي الكنترولر نتاعك سمي candidat type نتاعو tweak entrée. voilà تصنعلنا candidat نصنعو فيه الميثود public function ajout candidat $candidat égale à new candidat $form égale à $this slash create form candidat type virgule $candidat $form handle request نزيدو request $candidat 7 sujet معنا السوجي نسينا القطر الساتر نتاع السوجي ديجا كي بالجري generate قطر ساتر nul باه if $form flash is submitted $em égale $this slash get doctrine slash
get manager. $em flash persist $candidat $em flash and return $this flash redirect to root. طبعا معناش root مش نستحقوه بعد نستحقوها. return $this flash render لنا tez slash candidat اسم الدوسي slash تنجيبه array form $form create view. نجربو نقصنا حاجة action ديما الميثود تبدأ بالاكشن. نمشيو للروت الروتينج بوان جمال ajout candidat contrôleur نبدلوها نجربو. عايزين نلانسيو البروجي نتاعنا php bin slash console server 2.ra. هذه نسيت منفسختهاش. فوالا هذه الانترفاس. نشوفو لاجو اسكا صارت ولا. نمشيو examine test candidat زدت donc je مازال توا. En cliquant sur le bouton ajouter, les données saisies dans les formulaires sont insérées dans la table candidat. C'est bon. Une redirection se fera vers la page affiche HTML Twig que vous devez créer et qui affiche la liste des candidats. نصنع معناها affiche candidat. أول حاجة في candidat affiche candidat .html.twig. donc نحضروها h2 liste des candidats. donc ul li cn
score, mot-clé, sujet. B. Monsieur le contrôleur, maintenant, public function, affiche action, $em نجيبوها من هنا $candidat égale $em flèche get repository thèse bundle de points candidat find all return render نجيبوها ما عادش الفيشي هذاك شنو نوليو افيشاج affiche candidat array candidat $candidat. دونك نمشيو للافيش كيفاش نافيشيو for candidat l'axe لنا l'index لنا candidat c point cn c point score c point mot-clé c point sujet point id point référence ولنا td c point nom tiré c point prénom نجربو نسمع في الروتينج affiche battre le méthode طلعنا غلطة c.sujet.référence sujet هو déjà table و référence nul donc منجمش afficher باش نعملو عندنا دي كونديسيون باش نعملوه if c.sujet not égal à nul affiche y else li sujet bien sûr and if ولنا سينا and for voilà به شقال آخر ajouter un lien pour chaque candidat appelé simulation donc باش نزيدو simulation ونمشي نزيدوه
في وسط لنا TD شريف باث. إذا نصنع routing في routing simulation candidat نصنع méthode ناخذ هذايا تولنا cn 2.c.cn simulation نجربو. فوالا لأن قاعد ياخذ في الاي دي دونك عندنا غلطة لنا سي ب في الميثود $cn. Donc نكمل واش قال لنا. En cliquant sur le lien simulation d'un candidat, le nom du candidat et la liste des sujets adéquats à ces candidats apparaissent. Figure 5. Sachant que les sujets adéquats à un candidat sont les sujets où le nombre de points d'un sujet inférieur ou égal à score du candidat et le mot-clé de candidat existe dans la description du sujet. Liste des sujets adéquats au candidat, Saïd Ezer, وهذه liste des sujets. Donc, نصنع candidat la candidat كالعادة قبل ناخذ هذه $n flash get repository test bundle fois candidat مرة هذه find $cn نجيبو candidat اللي عنده cn هيك وباش نزيدو liste des sujets $sujet نعاودوها sujet أما find by simulation. Donc فيها deux paramètres $candidat flash get mot-clé $candidat flash get score. déjà كاش قالوا قال le nom du candidat, la liste des sujets à un candidat sont les sujets où le nombre de points d'un sujet inférieur ou égal à
score candidat. Le mot-clé de candidat dans la description du sujet. معناها باش نعملو une requête personnalisée. Find simulation باش نديفينيوها في repository. sujet نسمع function public function find by simulation فيها مو-clé مو فيها score. Donc $query égale $this get entity manager create query. Donc select a from thèse bundle sujet a where a point شنو سميناها احنا في الباز nombre de points a point nombre de points inférieur ou égal à 2 points MB اللي هو nombre de points اللي هو score and a point description like 2 points المو باهي توا باش نديفينيو كل MB والمو set paramètres MB $score set paramètres مو اللي هي $، خاطر احنا نجمو المو اللي نلوجو عليها تكون في وسط الديسكريبسيون point $مو لازم تلقاها في الوسط لازم تلقاها من الأول. دونك عنا غلطة quelque part هذه زايدة بيسكو سكرناها لنا return $query get result. دونك نعملو return $is render نجم ناخذوها منها بس معناش في شي simulation simulation.html.tweak array باش نحطو زوز حاجات sujet $candidat
باهي نجربو. ديجا عندنا فيشي تويك روتين. get موكلي. لازم نشوفو كيفاش مكتوبة في الكاتر والساتر. عنده الحق. get score كيف ناقصة parenthèse. هذا الفيشي simulation فارغة. ب كيفاش يحب الافيشاج. liste des sujets adéquats. Candidat point nom candidat point prénom. Voilà. بعد plus for s in sujet ul li s point référence s point titre and for get référence يعرفهاش. voilà. علاش طلع لنا ريزو hybride pour l'IoT. réseau IoT score à 25. نشوفو سكور تاع l'étudiant سكورو 25. باهي والموكلي هي ريزو دونك موجود الموكلي ريزو لنا. باهي اش مازال توا un bouton associé à un sujet. Ajouter un bouton associé à un sujet comme indiqué la figure 5 en cliquant sur ces deux boutons en utilisant jQuery. Figure 6. Un lien affecté apparaît devant chaque sujet de la liste. Le bouton associé sujet disparaît. Donc أول ما نعملو نسمع البوطون
من الأول كي باش ننزلو على اسوسي ان سوجي باش تتخبى هذه ولينا باش تتحط اسوسي. دونك شنعملو؟ دونك في وسط ال اي لنا نعمل اشرف نحطها افكتي يعني باش تتزاد من غادي. دونك نعملو لنا ID associé نخدمو بيه، وفي الأشراف نصنعو ID نخدمو بيه زادا affecté سكريبت كالعادة src. ديجا تنحط سكريبت في description. دونك hello script من الأول affecté hide معناها دولار دياز affecté point hide. نجربو فوالا ما هايد. وقتاش تصير الشو نتاعها؟ وقت اللي نعمل كليك على البوطون دولار دوكيمنت بوان ريدي دولار associé dièse associé point click function. شنو باش نعمل؟ affecté point show associé point hide. نجربو فوالا نعاودو فوالا هكا اللي حاشتنا. Allez affecté apparaît devant chaque sujet de la liste. Le bouton associé à ce sujet disparaît. Pour insérer la bibliothèque jQuery placée sur le dossier web du projet, il faut ajouter la ligne suivante. فما الميثود اللي أنا خدمت بها تجيب ال src l'URL من السيت نتاع jQuery، وإلا تيليشارجي الفيشي jQuery.meme.js وتحطه في الدوسي ويب، تحطه في الويب وتديكلاريه كيما هيك asset jQuery اسم الفيشي .meme.js. Donc la question الأخراني en cliquant sur le lien affecté les sujets correspondants et associés au candidat en question et une redirection se fait vers la liste des candidats. Voir figure 7. أنا كي باش ننزل لاني على affecté il va affecter à Saïd Ezer le sujet réseau hybride pour l'IoT. Donc باش نعملو ديجا عطانا
annexe routing.yml كيفاش نعديو 2 بارامتر ولا n بارامتر الباث nom de path slash paramètre 1 slash paramètre 2 slash paramètre n. دونك احنا حاشتنا بسعيد آزر الكانديدا وحاشتنا الريفيرونس نتاع البروج نتاع السوجي. دونك في كل 10 هذيا path نسميه routing affecté par exemple cn candidat .cn ou référence .s. référence b affecté هذيا نزيدوها لنا cn référence. دونك نسميوها affecté نصنع ميثود public function affecté action تاخد en paramètre cn والريفérence. دونك حاشتنا كالعادة باش نعملو نجيبو الكانديدا ديجا هذيا وتوا باش نجيبو سوجي كيف جست نبدلو فيها ب دولار كانديدا 7 sujet dollar sujet dollar em persist dollar candidat dollar em flash return dollar this قال redirect نمشي هزنا للافيشاج اللي هو تيس افيش كانديدا. نجربو فوالا خذي الريفيرونس. دونك نجمو نبدلو احنا في الافيشاج نعطيو تيتر كيما في الاكزامان. با تفكرت حكاية لأن ما حطيتش ريديركت الروت نتاع لافيشاج. باش كل ما يجوتي كانديدا يمشي لافيشاج كانديدا. دونك كنكونو كملنا الفيديو نتاعنا. اكزامان مش صعيب
ان شاء الله يكون عجبكم. في الديسكريبسيون باش تلقاو اليو ار ال نتاع الجي كويري.